Yo, non arni kangsam apor nelitum kam kositi lo. Dak nelitum do ta room lo yo. Ai si lam abang ke lalo, pini neli nangtum aphan labangso video nangvanpi thu abang ke isi ningduk meme lang. Chinghon akorte mane chinghon Karbi Anglong along nangnam kethang along Masar Jinu Vlogs alangli channel kehek det alam si neli puthot nangtum aphan kadokave kepaklang aphansi ning hanglo. Alangli channel ani kechepaduk pen non ke alangli channel hek detlo, labang alangli channel helo daklo. Labangso alam si neli ta ningduklo. Isi a channel along 1K kepale aphan sitame sungpik. Mo sitame alangli channel non ke 100K si keplenglo. Alangli ning arong dakdak pensi alangli aning duk thulo. Si neli ahin tanta neli ta ningduklo. Athe ke alangli pani chepaduk pensi labangso channel kaheno dak apotsi neli ningdukpiklo. Athe ke labangso channel alangli ningkan hini kethom pen alangli chepaduk. Non athe kelong apor abangsi alangli athe keheno longrong asonlo. Alangli labangso channel heno dak pen apot alangli tame ningduklo. Lasi la kadokave alangli channel kelangbom arat atum aphan kethan chini abang ke lalo, la kadokave alangli channel along keheno dak a video haihui ba prekjam prekjam a vlogs le alangli along nangklang, tame alangli kalidet apotsi alangtum aphan keheno, alangliphan keheno longri. Lasi la kadokave neli tame alang channel support, alang channel kaike tame neli tame langdunver, lapen alang production ahin tame support tame neli langdunver. Lasi neli tame alangli ningduk alamthe mane alangli lamthe kepaklang apot neli theklonglo. Non nangtum la lang-ik tha, lang screen along neli nangtum paklangpo. Okay, don atum, bad news lo. Jinu Vlogs a YouTube channel hack detlo, komat tong hack ne chinine, lasi kadokave sitame mo YouTube along pen eson ka-upload pulote lake nesi ka-upload kalite don atum, mane komat tong ne channel nang-hack pidet ne, ne YouTube channel. Jo mane ot kelangno atum jo, laso video upload ik-etlo jo, lake nelisi ka-upload kali. Laso video abang ke duk alam lo lapen kadokave dak ko-an ne langsun kelang dam, ko-an ne pachethangji pu Karbi Anglong atok ano lahai kepaklang, ko-an lone chepaduk pon dolo lapen nanglitum cherap chetodun dolo laso channel along. Silver play button longlo ta income ta dolo sitame ne lahai aphan ke aphi alam lo je neli ha kecheng 2017 pen pini 2023 arni an ko-an ne all Karbi Anglong neli ladak kaprek kaprek adim kahumri dam adim sitame athe channel ta hack detlo jo, mat tong upload lone jo, lasi ri tarlip bomlo neli. Nangli YouTube channel ave sitame, nangli video kelangbom apotsi Jinu asar akehai a vlogs along hack det aputhak pisi nangli ningje. Si ningduk alam abang ke lalo, je Karbi Anglong pen alangli ko-an ne kabor-i, je langsun kadokave Karbi Anglong aphan kapachethangji pu bor-i along monit atum aning kehu lapusonsi alangliphan non 100K alangli sitame chu kedamtang apor alangli chok-etlo sitame non abang ke komat lone ot langno atum abangphu alangliphan labangso channel along pen hack pondetlo. Si ningduk kadokave sitame itum Karbi arat do-an alangliphan cherap chetodun nang lapen la YouTuber, la kadokave group do-an pen sitame itum labangso alam abang un-an pen che-share dun nang alangliphan kacherap kachetodunji aphan lapen alangli non kadokave labangso channel puthot kachelong thuji aphan alangliphan puthot itum ahirjume hangpidun nang. Neli kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningriji abang ke jitu lason abang ke klemkledet pen alangliphan ning kepethedun kevangjilang apor abang ansose alangliphan kepangtuidun kerung kepangtuiji aphan kadokave ilitum Karbi Anglong arat aphan nang labangso message pen nanglitum aphan neli ahin pen sitame pachinidunlo. Lan. Chorolo. Lahelo, jo non neli ahin pen sitame lalo, neli tame ningdukpiklo, lapen lapuson jongsi ilitum choklem pen choklem nak pulo tangte ili ningdukpik, athema labangso 100K ke aphi alam lo, 1K kepaleji aphan sitame ili sungpik. Ko-an lone ajak keding pensi labangso kelong apotsi neli ta ningdukpiklo, lasi pini labangso achatai mate labangso vlogs pen neli channel pen sitame labangso ningduk abang ke neli ta chepaklangdunlo. Lasi neli labangso vlogs ke pini jo lapuson ansi neli ington-ikkoklo, kardom.